Народнай худуоһунньук Иван Попов төрөөбүтэ 105 сылын иитинэн худуоһунньук, модельер, иллюстратор Саргылана Сунхалырова Кэрэ сыдьаайар сырдыга айар быыстапкатын дойдутугар Тааттаҕа арыйда. Быыстапкаҕа биһи улуустаах корреспондеммыт Вера Матвеева тиийэ сырытта. Оҕо эрдэхтэн кэрэ эйгэтин кэрэхсиир Саргылаана өссө уһуйаан саҕаттан харандаас киистэ тутан саҕалаабыт. Аҕата уруһуйдарын Москваҕа оҕо биэриитигэр ыытан, кырачаан кыысчаан айар-тутар баҕатын уһугуннарбыт. Уруһуй кылааһыгар Евдокия Белюкина, Гаврил Петров оскуолаларын ааспыт. Ол да иһин буолуо оҕо кинигэлэригэр, сурунаалларыгар иллюстратор быһыытынан үлэлээбит сыллара айар үлэтин биир чаҕылхай кэрдиис кэмэ. Бастаан ааҕаҕын, ону эн оҕо буолаҥҥын кинилэр харахтарынан көрүөххэ наада. Дьэ ол кэнниттэн дьэ таххар. Бу оҕо сааһым Чуораанчык журналга ааспыта. Куукулалар таҕыстахтарын аайы наһаа үөрэрдибит. Уонна кырыйарга били бэйэм эмиэ творческай киһи буоламмын наһаа астынар этим. Куукулаларынан наар оонньуур этим. Онно киһи оҕо сааһыгар түһэр. Онно наһаа үчүгэй сылаас иин маннык үчүгэй баай воспоминаниялар кэлэллэр. Тоҕус сыллар саҕаланыыларыгар киин куорат уулуссаларын сахалыы таҥастаах кэрэ куо сэргэхсиппитэ. Оскуола саҕаттан иискэ ураты болҕомто уурар кыыс күннээҕи таҥаска сахалыы моһуону, оһуордары киллэрэр буолбута. Наһаа улахан чиэскэ тигистим дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, улахан иистэнньэннэр таҥастарын кэтэр улахан дьол эбит диэтим. Наһаа үөрдүм коллекциятыгар кытыннарбытыгар. Сахалыы таҥар ыһыахха эрэ бырааһынньыкка эрэ кэтиэхтээх курдук этэ. Оны мин күннэ киһи күннээҕи олоҕор кэтиэхтээх туттуохтаах диэн сыалтан сыалтан ол баҕарбыппын оҥоробун уонна кэтэбин. Уонна киһи истииллээх буолар былаани маннык мода уларыйа сылдьарым просто киһи бэйэтэ бэйэтигэр сөп түбэһэр гына били чувствуйдуур буоллаҕа дии ол иһин оннук таннар этим аха биири биэс оҥорор дефицит кэмигэр оттон илиинэн истэнии бөҕө түүннэри күннэри. Саргылана Егоровна айар үлэҕэ ураты харыстабыллаахтык сыһыаннаһар. Хас биирдии айымньытыгар кини хатыламмат буочарын, ис сүрэхтэн ылсан айбытын-туппутун кэрэхсии көрүөххэ сөп. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Таатта.